the right time. So be campaigning about tribalism. I want you no compare. This is the right time. Mu say this is the right time. This is the right time. So mu say no. Don't compare. About too much GH. Midin de nana ama usa mi say ya na eyasema aba ewo ya magane mu no eno nam de betudwa ama hwefo na etefo muso mitme enye bi active na sesi ade de wo social media e jacket bi pa na aso enko fododo na ebuafu obi a ekasa efa de esi nanu ada ewo America man emu na ni na ejina abrante tuntum bi a police form ye fita womo ko chi na te se arrest na emu no police ni bako ede ne nan esi abrante no ko ate se wo kase wontimi home ofemu ewuye ama eye nipetuntum for womo abroche form black Americans ama obufu asori ate se obi ebu form ye protest ewo ama wodro so te se aye dendenden pa ewo ewiasa fa na nyan wi corona fi ha ele the next na obi a eka ho asem na protester ekoso no ababedu ye manga ne mu ama eye celebrities no bi ede womo no atum na otum se dodo na edi eye before na chi se womo protester ne kwan so no justice for George Floyd na bi so eka se na mu before amuken mu pa de na mugina so amodeka na nipa ba kwa wo ka say eye ya nkasa ye nyuntuni woman diva Becca na ne dia wode abetudwa atese wo ka efa eye protester ekosa Ghana for ye celebrities no bi edo mo agim no wode betudwa na no ne Twitter ye or say you are here in Africa fighting and advocating racism in the US, but in your church home, you are criticizing and judging someone for marrying a fellow African because they are not from your hometown, country, church. Damn hypocrites. Into to me say, Becca no, do say a protest a cost na ya sempe hunya penka hu be nya say before ni adom hu be jime mo do hu ni say Ghana form party woman no mother tum de wodwo wo kra wonte ase Ghana hampo yanga say yenwan mom ye before to say ya wo mo different tribes mu no yempo yetimi yi mu say me de me pese me ware gbeni me de pese me ware Nigeria ni me de pese me ware South Africa ni me krom ni pe na me pe ya sorry mu kra obi timi ka say obi okosonsom sorry de me pe obi okọ 7 days kra me pe obi okọ yetimi ye nhete yi mu say sa na ye de anya akukudro America for omunyo amu case a omu ye hu protest no yete de omu agim na racism no yeso aye bi ewo ha say ti yenya kra say ye enhwenim eye hypocrite na wode etage no yenya say ye ni ono krampo na sunu enjo no na asem we wode to na ye Ghana for do na ehun say na wo beka aden kra na wo be babon tebeka say wo ni patuntum tu wunia ono se tuntum ekwaman hu na te se enu ntu ama no hu so protest na nka obeka bibia aboa na we na obeka de se wuyi wo kala no po ama ene bi so ka se beka ka wodika ya sebe do kre wo ye man mu ayeye wono ko ware Nigeria ni ahi na Ghana for womanka wo mo kan ya twede nim aso ko ware Nigeria nti so ka onim de wahu ene de wate ene nti no ma no kasa but celebrities ni bi so ene ne anya adwen na one of those celebrities Amake Abebese wo ba bonte eno so ebe follow Becca ni Twitter wode etudwa no ekro wo se Becca emon de no crepa se mo ka de no crepa but wono be kire na adwen afa obe school Becca ode no fa school mu a kire ne se na ensem ne ni so te maybe Becca maybe o gire nti won ensem ni so ye nti se no ono so etwiti ye o say sis they are both wrong. However, it's incomparable to equate the systematic racism in the USA to Africa tribalism in marriages and hypocrisy. You can highlight that without appearing to diminish the fight about police brutality. Murder is not marriage. Love also. And what they love always. Sa and also etwiti edeto. Watch them say won say Becca the okay onim de nti a workers and so on kan hu ni say wodo eni aware wo enti say
police ni aso pant say wo tu pow eye o de esan say wo kala eye tuntum ti wo hye de hu mu ye no ntimi nya totoye ne ye because say wa be ware no bi ka say wo pa ebeni ne enu ehunya wonye de se fata no nka ti say na amake bebe say e de beto na for e ka say they say de jana so asem we de ada no they say ada de ntokwa e o social media between your celebrities mienu we mu and say be kaka na amake abebe say abedu so na say fight na e na ekoso na ide dim say amake bebe say nkwa na one beka enya dream Lydia Force so ababon te beka say dabi no so pa woni eye beka enya dream say na gana for do na e ka no beka ka ne sa no pe mu ka obon te say ye hypocrite na say nya atwuma no di o te say enya kwa ni kwan so ano no endi mu bakwa ko say adenti na wo say wo ka ne say no so e dia wo de ebeto o say na wo ka no o say Becca if anyone or say Becca believe can still dedicate Becca you can dedicate your platform to speak on tribalism without criticizing others for speaking against racism. Or say, hey, Becca, who you star, and go for follow, go for any that also. Who bet me at the platform, our pages, no social media pages, who bet me they are educating, fans for our the air so say tribalism, senate city, any BM to racism, senate no so ACT. Now say, who come you know any not say, who can gonna for Afrano, and no qua the emba, and it say, asem na wunyao, now who say, collected today, sir, and a season 9, Sabere there, racism wants them naked to bet me that educate people America say nunti magana for emboa wo yon kwa mu ye before ewo protest no emu nti say so na Lydia Force e de bae na Lydia Force de bae na kwa say ensem na ye pi Leila Jensisi woni Lydia Force any amake bebe say enya adwe won do gina bekechi dindin ni say de beka kai no eye no kre wo ye bibini pa wo hu bi say before eye yimu eye ntoto ye yi wo mu nua amanti se beka kan no di kan ti mo bia enfa na no enti beka so e no kra na ene wasi ni pe ene waka ense kwa nua ti ada ne ntokwa bebre e wo social media no maton sa da family nua mienu se wo mmebo me na ensem we ye hu ne pe mo sebre ye ekua sikapa na ebiem so na ye bo a ene chechebre ye twan ho aba ye ba ye de nkomo no e be hwehwe so fitiani asese ne din ene your friend say mechanic Zana prophet kumichacha masesa me YouTube no baby a me hwe bia ma change afro ena maba too much GH shit na prophet kumichacha me so me hwe so mama kwaba shunku biem na we hear me sabe nku so a otumi say get kapa wa ready pa wa gin yellow obe bright yen me sani fa so na ye bo asoto na nenu mu nsem de age mu amo kire na mpacho mu ye de nyame adom ye ma voice nkofo mu na o minimu me ye ho ye e de wa de ase na ye hwe eye ensem a Becca e de shase Ebra Ghana for a protest ekoso US ne amahodo so no yeso so mu du say ampa no kre se ne ekun yenua be ma ana ye bibi kala e brother in color George Floyd no na emfata nti yeso ye ke be justice for George Floyd na no ya ye bone kia me shase no me famna na ma wa e kia ne to na ma me nya brinti na me dia na me din no meximi no me chia too much ahwefo na afenso no ye domasi wo support ye ni bibia ekoso bia no okay na me de me sem to dwa say Ghana for mu say ye hwehwenim too much hwehwenim e wo Ghana na dosu to be honest with you because see ka racism enye ne ana racism start here ana say asem ya to George Floyd no enye no nkwa na bi ato no yo kofu ebra white no kofu black boni bebe mo di blacks me de ma me hu ni say ehu hia na ye hwehwenim ne say yanu celebrities na organ ha no US yanu bedu hifa ma be jana Becca ne yi na infa na justice for wine justice for some treatment person man be go free here because justice enko bebia to be honest do bebia obi wan justice for George Floyd do bebia Ghana na ewo dia Becca kan odika Becca edika because ye shark ye ikwa ye mu Ghana se Ghana hanu say we tribalism obi hu agbeni a ese mi de me ban wara agbeni mi amada fu mi wonyon ku mi amada fu Jamaica osi on penkrani
Osi on pa. Why selection than that? O your omo ye fese den. Maybe o busa odi na obodi na ohwe na di ne area abon so otwe no boko. Na e bo am timi ka so no ehu hia. Ne mo no ba bia o suban na no efo si na onpa minim de enti osi on pesa bet tutum se eye nana no mo no maka to am trim se ye de agbefu oni suban enkranfu oni suban ya santifo oni suban sa de no ne de hye ni trim enti ohu oba na se obi onu ye bi kura na onu ye keke onpew enti sa ti e cost wo ye man mu a now racism you are US racism me was say Mr. Power there hold your horses me call against kapa so against kapa na say before ye nwan momwo amano no esu yeku yangase nua e de aye tuntu ye nua yeku ye nua na ekwan e fa sukun no te se enimusa ni ye kasa fe de ya bre aye 1-2 million na ye gina against na te se Ghana for ye nua amano no bati o Ghana aye so ye before ne de enwa jimu a eno no bone ne den nana ma me boni mi hu boni bia ewo mi hu boni bia ewo na ye se de ye nua eye ama babre se e kan ye no eye ne kwan so anu no untimi compare eye racism to tribalism se de eye beka eye no eye ne kwan so no eno ne nko se omu ye enyiyimu ewo se white ne black no omu like omu person mu elemented blacks no to the extent I said omu so nim faso enti no se eno ene tribalism no ene ne boy bra ene ne nam kwan bia so ani oni tell we also compare dia we ya kan se pa cho kasa man kasa onti masi ye na ye bo kasa man me kasa bia George na ye ku no bia obi fo so ana bibi baba jam me chese so mo protest no mo ti Ghana ha nim se obu ofu e justice no entu bia kwampo na ye show say ye nua ye hu ni pa enti show na nyabotre yansu ya do kasa enti obi wu se nana ye owo de ye mfo owo to so ka kwampo ya reshin so owu ana say ye show woman debut ye nhade manu da sumuna so se mampanyi bi ewu na se Ghana fo yesu ana se ye bobo hu a obi nti wo paje so obi a o ama no ne ana o wa inu ontimi nsu ema ye mampanyi ni bia na obetimi I say Kobe Bryant to USA mami but making comparison no it's not right and yes also right also odika and then na also odika Debbie because ye nhwenim hwe han obi u fe ejada ofio u du fe janwe yo compare say ya wari asem na ye because of wari Nigeria na wari ni na wari Debbie wari na Rebecca na mama men kasa because abrante no de all come minim se bumienu mo hiti de ra backstage mu da ye me intiminim de mu de ba ye establish people as racism uko dictionary no a definition da ho na say efita for any etuntum for differentiation between colors say who is the superior race abofem say abofo do na wo mo ne ya wo mo ye ne nyama even cry ye before ibu ha etima abofo no ye te say wo mo ye superior that me establish the meaning of racism ye fi ho me hinti na mtiasi abofo no ye mo mu te say gods wo mo ye superior wo mo akodare wo te say abrabom crashing before enu nti en na racism no say yi mu ewo fita for any tuntum for mu na enim say ye nua wo be say make say ye nua George Floyd wewu awabrotiman mu no so tuntum nipa tuntum na police ni o efita ekoto no so na ebra ohumi nya o kase mintimi humi nya no gina ne kon so kosi se ohumi de twato ansa na wo ma ne muso efi no ne so ama hu se wewu elunti honom no kakra no na nkofo kase se nipa fita enti kayan yonko fitani na ko butu ho eno nan esi ne kon so no wo kase me hu mintimi hu anko obe hwese obewu ansa na weja na nteno no racism aye ntokwa bebre ya safa na nyawo nti color compare our amakwa enya no na say color still bi mu ye outside one now can say US one no bi wo say oma ye blacks into omo ware but protest omo ye who say white for ye bi that racism their mindset your black or Felicia or your kind of saying or your white
Sasu ni all white we of so black. It doesn't matter. Black. But yo, what is wrong with it? Asema Becca kaem. I don't know ye busy was. Becca is talking about tribalism. Or then now what Nigeria now Ghana for criticizing and not fine. And no metiasie. Enya wari asem ne ka owu asem na ye ka owu de ye obi a show bi but and wa for more than a one year no na one at a time ye be sizi if you are mami kan dia mechanic person in say enya say bia racism no na but topic or dia ba say ntoko e koso to e what Twitter or e koso no na be say dia beka e kan odi kan because and am so ya kasa na eti efie no ye ndo ye ho me ya kase ye kopom obi oti baby tio e o say na ye blacks but ye mu ye ojada efie ye saja ye nso wie ye me kase okonya boy ye Nigeria ni boy no sika ye me anko ampini ama ne bana ware no adenti ye Nigeria ni baby owo baby oti ne wa esie na Africa ya na ye ho West Africa na ye bo saja ye fie no krampo no saja Nigeria for na ye kan say early this year want to say e for circle ye pamo e for Nigerians one mo e dey say ka tribalism o see ye ni efi asem sa no person che na me so o see di efi asem ye see na mama menka say wasoma wo kan die e wo musa say ye di efi asem na so ye bibi wa say see an situation at hand no about racism eno na wi asa fa na nya no obi a ka wasem eno nti ever say atmosphere akwem bi aba eno say ubeka say bibi ubeka bibi afa ho a should it be bringing the air cost wo fie when ye inner circles issue enye Ghana asem ne ye ka ye ka wi asa dabi na enye Ghana asem ne ye ka ye ka wi asa fa na nya asem na obi ade na no atum bi eno nti why should you take this opportunity to bring in home issues and how the dada mami busa asembio wano na dia tumu no eduinfa o de me busa and Drew baby crampo now you are showing your like also so what you say say be ma ye nuaba na okay say ya no ama say o do pese me you are na no eduinfa she America for blacks ne sha say wo no atrefi ho other nations are following up say see omo ye bi wo Germany omo ye bi wo UK nations who won't be omo joining na Ghana one e bi wo Ghana the yomo can protest ben won say cause omo kita yi protest na black what will be one e bi wo Ghana you must use social media. The thing is we have our issues and the problem I face the ground is far from their problem fine George ni won here ya radin fan currency but yen focus asem na ye nua ba ne kan no right because o don ye tema o ye den kan un say so free and ko bi fi asem me nya let's face the fact okay un say so free wie ya o ye den say obi fie o ka say racism Ghana no ye face racism problems bi wa say o see ye face o ye ka say racism ye kokko na me tuntum na enti no we time tribalism ne ye face everybody power un wo ma kan say voters den I be free. Me dey come voter rate free. And bebre no ye hwe eye aka say am fans and I say am supporter voter na unti o say tribalism no eno na ye problem. Enti no ye nsiesie ye de na ase tinya ko bi de. Ye nsiesie ye de na nsa na ye ko bi de. Ekwe skapa. Ye nhwe eye amake abebese na no ye ode ma beka. Na ase de wo school na ase wo church nsem na odo awareɛ enu racism no enyepe no correct na unuaba onim se unua no so yi a oware ni kru Nigeria ni no coming under criticism bebre Ghana for the na e kan wasem na wo beka oti Ghana to ni mo Ghana ha ti wenya Ghana ni be ma bia aware adi Nigeria ni Ghana for kan na enu nti so afri enu mu e ka ni de we hu ekeka ho no o kan na amake abebese na ehun hia se ko bible ntia be school beka nti onko school won onim de ekoso no tese o patese beka nim de ekoso na no ye no hu ne sen me de se de me ka no amake abebese na no ya wode ma beka me hu funso bi ayo me hu boni bi a waye wo ase o patese beka o beka on hye de nim de na adwum ndoye onye se on hye de nim de enye se na adwum ndoye wo ma na hunu se we wo wu asem
between because of say nipa ne yetuntum ena nipa wo ma ne wuye no kokko ena like ma yehu that different no by eno ne mfa wo waware a wo kokko ware wo bia oye Nigeria ni ankofo criticize na chese na wo pe kwan a chese tama na sa critics na ekoso ni nyina na wo pe kwan abeba bonten aba be twiga na fo anim aba be kasa enti George Floyd yi ewo ba ya racism protest ekoso na chese nsusu anya akonya se ene me susu mema Ghana fo ahunu se ehu hia se wo mo be yesi na emum omo enye ndwene ana se racism ni ayi ni nyina ye tribalism no enya no kwanso anu no na warrior criticizing no eya we woni mu enu nti na ma ne de kasa na hu say ya no de oh eya no de kasa ya wo de enti bibi ya no de ka o de mpacho ya no de ka unhu ni se ya mpokra edubra Ghana ha se na ye nwana mu ye protest o ama no no ya so ebetimi eyuso ebrewe ya ehun se akoye o how de amom ne ebetimi dia solve ye so ye fie de nketekete se na ye kwa ka no ye fie de nketekete mimpa ibeni mimpa nkran ni mimpa asantini mimpa fantini ebrewe ni ebetimi de sese ehun se ayama ne hu edi ama no no fo no ebrewe na betimi de sese a nana ma ubetimi de sese a eno no se wo pese wo ka se ebrewe na ebetimi de sese a you come out in a different way, but don't come and compare racism to yeah. So then uka de nima say protesting na no mo ka empenifo enim nti uka enima na kofo adwen aba omo. Enti ade no so na wa fa anya ni protest on the koto ni platform so kasai. Enti na kono so dey protest na say yan say we mo protest against racism there. Yan so you protest against tribalism. Ni ehun say ni ye no wo dey na wo fight but comparing no it's not right. Ekia o dey to comparing is not right but ekia can pa say assembly puno e bia assembly ni assembly safwa sorry assembly safwa bia assembly puno say den no correct enti no attention ben here work for tribalism and we nye enne Ghana ye campaigning about tribalism ye social studies primary school ni na kasafa tribalism nipa hin na te sade na nipa hin na de kan so mo nye sade no enti nka wo betimi aba in a different way different way say this the time I want say onya attention say see the mirror mu your time onya attention but don't use someone's death and you see that on kasa about tio on kasa about George Floyd death on kasa found here but to see we are facing tribalism you are talking about racism no, US a great nation for what dosun black room China for mo enti no omo kasa about racism that means that's their problem over there and we are facing tribalism in this time we have to campaign about tribalism here before we campaign about racism over there racism na enkoso dada wo sanso na tribalism so akoso dada enti adenti na wo wanya wadwen se wo be face wo de no won so be come out o twen so obi de nsori ansa na wagina so dia protest that time na chiaba mama me fa comment we entwem we efi Modesta Gabriel or say Becca all the way. Let's listen to Becca. People who live in glass houses. Modesta. People who live in glass houses don't throw stones. You can't accept a brother or a sister from Nigeria or Mali as a brother or sister-in-law. But you want Americans to accept their once upon a time slaves as their brothers and sisters without any discrimination or friction. How? They should come back home if Americans don't want them. Won't we accept them? My dear, even we Africans may even discriminate against them too. And so they were taking us to another level crowd. Oh, Monsieur Nyanseni. Oh no, Chese, Becca dear working with Gina so clear I hate another issue. Another issue. Enti no me say celebrities be on here campaign George Floyd campaign black omo nyina hwehwe nim fo on pay attention me say attention omo no do me bia omo no obi opoti na at least den ya wo bi wu krapa wunim ni papa no utimi hye busuafo no ye wo mo hye owo ya de owo die o tan krapa ya ni show owo ma because owo ya wo mo support ya there's nothing wrong with it na meeting the Modesta the comment ne party say Americans no woman so ma doing it say ye before ni bia say ye nua no before ni we early this year China form good circle Nigeria for go say then omo pam obia o de kohwe Nigeria for no be free circle mama just stores or other places omo like on marketing about phones ni gadgets inside omo na fi wono mo adenti a omo sia na omo jomajuma so ye oduma ya wan na be ji oduma matutu nyoma so times 2 times 3 yi Ghana for no mgu Nigeria no
On baby ya. One no so more ton no there. ya obetu ya tax o. Wakofa ba nto so kofa na price ni bra form. Oh. Obetimi gi ate phone yo be gi na ordinary dey account or no be chi ekoton no so dey account nti by the time on sabe ka phone na what on the times price no times 3 and na bibi esu Nigeria ni no na wakofa na no aton direct nti ni price never form eti mutu na se mu ye we na mu se obi jimi na mu pam hom emu de enye racism ni bi na mu ye no enye hwehwe ni mu fu na mu ye no eti wo se na asem we buy na meti and a black then and a black this shop say na me sre hwehwe ni na mu ye no obi wo kota de no ka se we igbeni on top because o se igbefo ye hu esa wa me see me ya Jamaica minimum you not fresh girl genya body onya body so your friend mauto your friend no atwe no fresh girl no atwe no adentia tribalism ye dey atete mu nana okotin o say Cranford go drum cran enti e face problem we wa o say racism obi apoto ni nana me to ase na pata say racism no enye protester o mo ye ne nsem keka na be ma na atu start enye ne enye what that enye na tie timi ka say it means obi antimi nje say wo say ye say nkabom say ye ya na ba call ma bom maybe o dabi eti so mu ti ko ma na wo hwese Ghana de tribalism de enye adwuma ene say enye adwuma ye de yen solve ye let na international we fie de won solve o mu point me solve o mu de na wo na betima eti Nigeria eti me nya adwuma na wo point me solve don't compare ala bebi kwa ka say na wa na nkosi bebi a ehwe ni job ekia we de me say o kakra unya igbeni a obebale nana ma mimi nsem obwa me say obwa ekia o ta santini on pa igbeni ekia me say ekia sapa on pa igbeni nana ye o na set no kasa somewhere nana ye bua mi njina set to nka bibia me say obwa ya igbeni o say again yo ade unya etie for dem nti mo ma ke ne igbeni onye nipa me say we konkra ne boy no ni ne fie efihye mbako nana ye bua o de me bisa wo de me aboy de asantini girl bi en debi on so we ka che ni mami so we nya boy na boy ni fi eyin fa ni mami ka che so bra okrom ni ex no o ni ko fo no o na enu suban o ma je o pesa nenya obia she nana kuma yenye ewe yenko issue we mu ye do say Ghana ha tribalism ho but go to that extent say obi fi ekrofofo bi no obi dinetumodin ade pa say obunetumodin den bi fan so ya ibeni say like even say akot say we bie company akot say ibeni aba ho na ya ibeni enti na wo ma ne kwa ma ne mba ho ana say oya ibeni enti bibi si wo ho ma na wo frɛ police egunu so me former work you can say na me ni financial institution bi na ejuma okura pa em say unim yeah so be kan no cry gbefo nko na go bebe agbefo nko agbefo from director me ni ko ho no me di ho dance agbefo nko enti we bisa won say didn't because agbeni no balance of different a year on fa obefa ni nua agbeni oya nkran ni a me see your companies be brain ni e kan say be bra kwa say won say nkran for dozen other tribes on baku nana ye bom chawa no ye di baku mimi e kapim ni nana ma ye di mimi e kapim nti na me na ma de ye fe ya dwi nyepe we nya me say ye ti ase fa ye ya dwi nyepe mini ne ko bebi o ka no mini ne ko ho ena meni suhu bi different treatment e dey ma other tribes so my father don na before etia no because of every trust our woman ethnic group no enu nti na ma wa fa wo mo enu na ye ka wasem trust our woman ethnic group eni ye ni petuntum fo na ni petuntum se o ya igbenu ai gbe fo mo nyina na etuntum very bad show ye ka bibi asem me fan ebi before asem ne ka emu ye bibi for so mu ye bibi for enti no our trust ebi a okoko fa asantini ma na fantini betna honum no wan hwe na dwuma ni so ye anase wo mo da fantifo nya asa no motie it doesn't mean enti o patch say enti oni asantini fantini piapim ni achimni ba kokrampo e wadwuma mo do na because of say enam trust and agidi o the side na nti na wa fa da power e busa say I befu ahin no molu so madwuma anase bia di bia position nya policy ba mpaje say
MPP so wouldn't say MPP. They be now like everything Ghana we be political no. Any politics na yeka. Busa ho de say sanketiefo aibefo mo be di adanse e say position say bi mo odwuma mu na so ate enam say MPP aba power. Omo ya aibefo. Enti eso ate be go no dey you know dey asantini akosho. Ye obi dey gap na akosho. O ye social batio. Social say. Sound sooner. NDC ba power your nkofobia kapemfo bi omu su position na asante we omu su position be say me say tribalism no ye adwuma wo ha ye adwuma wa ye say komo no embe because of say bia MPP aba na hu enam say bia me say experience bia onyanti hu there be MPP aba power does it mean say me wa adwuma we mu na say MPP aba power na me penya wo ho ye MPP ni na e bia me nya MPP ni me e bia CPP na say me amatimi me political party. Does it mean say because of that in the position of the man no better so? No. Na me born me ho modin ya. There be. O de yen fa ensu onwe na assembly say twatwo. Yen hye say Ghana ni efi e man mu kwa bonti a. Yen ka say oye Ghana ni agbenu, oye Ghana ni akan. But Americans say on na maybe a omkro no mu krampo no ye fa we black American. We American. White one is American, African. And when you're African, who feel even those international forms in Kampa, you might distinguish color. Who are you? Color, no anything. And it is that serious. But Ghana, how feel from saying this? I say we tribe, we away. Because of say Mobimbi na non kasana she. True, but ultimately, omude no akwenim and say I say dey we nimo. Me be say me fama nso ni fa question ento ato. Say akwenim ti omu ne say edu bra. I say before na enyina ni enkuntia because dey bia dey anim ye form. Dey bia ye ka the same thing. This because ye dey na your boy the first time. What if said this will be the time that will make a change? Say any can no be really. All African countries are all black Trump stepping down answer. Because you be anti-issue. Say white people have a job here. First na racism ne there. Within omo individual microphone na kasa kro mu. We ya bia owu abemu no nti na bi mu agina omo pretend I say let's stand for God. Can say racism and then na just omo pretend. Na first no. One na racism no. Blacks no omo protest no nti white for white for no free. Na yes Nana, maybe omo from because of say bia omo part black Americans ni bia. No tin omo from. Na make say omo racism na your mindset. Obi a white, ohu no black. Obi a black, ohu no white. Enti for anya wu amakere be say post. Anya wu amakere be say post na be say obi. When your platform use it to campaign your own year tribalism. Campaign the entire na wonim so right. The right time so campaign about tribalism. Awanya no no compare. This is the right time. Mu say this is the right time. This is the right time. So mu say no. Don't compare. Any can say compare. We say for command dey be doing the heat no a page ni mo akosra ma dey say. So they say the ehun be nya pass so do I now say occupy gbenya. So try won say so by gbenya. Post of tribalism. Me dada me kasi me. Me da wanu ase. Edu bre say wo nso a wo hwe wo de wanu ebetum de utumi say ekias kapa won do gina fa ne say beka dia wo ye die aden ye ka racism asem now the tribalism ebefra wo ankasa wo say the personal issue until ohun say beka the personal attack e na abeto ensem no emu e na ye na ye bo so e ka say beka wo dikapa ade racism enye ne ye hye ase utu fie wo de e bon ho no wonte ye obi de nam bebi a te say me wo kroporo ho sent no watinte be ya ho me de won chen tu anu ase ansa no akoka obi fie asem enu ti say wo so wadwenche no anything woni na ye bo a eye adwen a obetimi atro e wo ye comment section no na woni kiat kapa so e na ye adwen a fatudwa e wo ye comment section na ma revi say @tumagh no obetimi aflo ye e wo Instagram @tumagh_ na video we so share ma do for ebusuafo bibia a obem bia on all the social media platform midi edenana ama owusa mini ekies kapa ene na ye bo a ene ne dey esinkonya e discussion we ebro that's ene e be say edin hyemudim makramu